Herkese merhabalar. Kanalıma, evime hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Bugün evimizde doğal antibiyotiğimizi kendimiz yapacağız. Tam 3 pensilin iğne ile eşdeğer harika bir kür. Kuru öksürük, grip, virüsler, kadın hastalıkları, eklem ağrıları, romatizma her şeye çok çok iyi geliyor ve vücut direncini çok güzel yükseltiyor ve sizi hastalıklardan, mikroplardan, virüslerden koruyor. Çocuklarda geçmeyen kuru öksürük veya balgam hepsine çok çok iyi geliyor. Aç karına çocuklarınıza bir tatlı kaşığı vermeniz yeterli olacak. Bu kürü sadece 3 gün kullanacaksınız. 3. günden sonra hiçbir hastalık kalmayacak. Vücut direncinizi çok çok güzel artırıyor. Romatizmalarınıza, eklem ağrılarınıza çok çok iyi gelecek. Yani bunu herkes her yaşta rahatlıkla kullanabilir. Doğal bir antibiyotik. Soğanın küçüklüğü, büyüklüğü önemli değil. Ben sadece kendim için hazırlıyorum. Ama siz bütün aileniz için kullanacaksanız daha büyük bir soğan kullanabilirsiniz. Çünkü bunun içine sadece bir yemek kaşığı kadar bal girecek ve 2 kişilik yeterli olacak. Soğanımızı kestik, içini oyduk, bardağımızın içine yerleştirdik. Kestane balı kullanmanızı tavsiye ederim. O çok daha iyi oluyor. Tabii ki kestane balınız yoksa doğal balı kullanmaya lütfen özen gösterin. Kürümüzü akşam hazırlayacağız ve sabaha kadar bu bal aşağı damlayacak. Sabah uyandığımız zaman aç karına bir kaşık yiyeceğiz. Kendiniz için bir yemek kaşığı, çocuklarınız için de bir tatlı kaşığı vermeniz yeterli olacak. Aşağı süzüldü. Bu soğanı bir daha kullanmayacağız. Yeni bir gün için yeni bir soğan kullanacaksınız. Kürümüzü hazırladık. Sabaha kadar bekleteceğiz ve aşağı süzülen şuruptan aç karına bir tatlı kaşığı veya bir yemek kaşığı içeceğiz. Gördüğünüz gibi bardağın altı boş ve bu bal sabaha kadar aşağı süzülecek. Çok güzel, harika, doğal bir antibiyotiğimiz. Başka ilaç kullanmanıza gerek kalmayacak. Bu kürü kullandıktan sonra ne kadar hızlı iyileştiğinizi göreceksiniz. Sabaha kadar beklettik. Gördüğünüz gibi bütün bal aşağı süzüldü ve bu soğanı çöpe atacaksınız. Yeni bir gün için yeni bir soğan hazırlayacaksınız. Tadı çok kötü değil. Sadece soğan kokacak. Buna da katlanmak zorundasınız. Sağlığımız için her zaman her şeyin en iyisini yapmak zorundayız. Ve tabii ki bazı şeylere de katlanmak zorundayız. Bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Hepinize şifa olsun. Sevgiyle, sağlıkla, güzellikle kalın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.